zikomo kwambiri. Msonkhano uno ndi wa Atolankhani, tinakuyitanani kuti tikuwuzeni kuti zokonzekera zonse zili mchimake. Ndifuna ndisegule bwaloli kuti mutifunse funso lililonse limene muli nalo, musapite mawu, koma ndisindike kuti tikuyamba mawa 9:30 ku Mzuzu, kuyambira pa Katoto, uyo kudusa pa Shoprite, uyo kadusa ku Tower roundabout kwa DC. Kubwera kuno kwathu ku Lilongwe pompa apa pa Lilongwe community, ena amati pasimama hotel, tikuyamba pamene pacha. Tidusa ku Nchesi, ena amati ku Masofa, tikakhota apo uyo tikakwera pa chipatala, pa interchange pamene pacha, tikafika pa Amina roundabout, tikatere titengapo Kagame, uyo pa Lilongwe hotel, tikakhota tikasika tikafika kwa bwana mkubwa wa boma la Lilongwe. Koma chikalatachi akalandira wamkulu wa kumeki, osati Antalimanja, osati Ampesi, chifukwa anthu amenewa ndi amene apangisa kuti anthu akhale ndi nkhawa ataye chikhulupiriro mu meki. Kutereko anthu akukumbukira ndi kulira kunena kuti kunali chisankhotu cha 2020, chisankho chona kuti atangolengeza kunalibe wina aliyense amene anayimisa chala, aliyense anavomereza. Opambana kumasangalala, amene anagonja anavomeranso kugonja kwawo. Chifukwa chani? Chinali chisankho chona kuti anthu amakhulupirira mu usogoleri umenewo. Nthawi imeneyo kunali Justice Chifundo Kachali. Anthu akudabwanso kuti achifundo Kachali dala kwanji, fa adasalatu ndi temu imodzi kuti amalizise temu yawo. So chimene tikufuna ife pano ndina kuti chisankho chonena kuti anthu akazalengeza zosatira zake aliyense azavomere. President was already set in 2020. Atangolengeza kunalibe ngati mwina apoti pano tilipoera Atolankhani, ngati muli ndi umboni mubweresa poera kuti akutandadandaula palibe anadandaula. We want the same this time around by 16 September. In order to achieve that, we need an independent audit. Failure to do so, the two must go. The floor is open. Zikomo kwambiri. Muzichula zina lanu ndi kumene mukutumikira, muti pasafunso lanu. Zikomo kwambiri. Dzina langa ndi Promise Tom kuchokera Nkhoma Synod Radio. Kangapo konse zonetsero zimene zakhala zikuchitika makamaka mu mzinda wa Lilongwe, kumatulukira anyamata azikwanje. Mawa pa 26 June ino credible Citizens for Credible Elections mwakozanso zonetsero mu mzinda wa Lilongwe. Sitikudziwa kuti chitetezo cha anthu amene akubwera kudzatenga nawo mbali pa zonetsero zimenezi chili motani potengera zimene zakhala zikuchitika maka ndi anyamata azikwanje amene amabwera ndi kusokoneza zonetsero ngati zimenezi. Zikomo kwambiri. Tiyankhe kaye tizitenga funso limodzi kupangira kuti tiyamba kuphatikiza. Pa 24 November 2024 komanso pa 25 November dinali Monday 2024 kunachitika tidakonza zionetsero zimene mukukamba apa kuti kudabwera anthu azikwanje. Mbiri inalembedwa, mbiri yonyasa kwambiri yonena kuti apolisi amene malinga ndi malamulo a dziko lino ntchito yawo nkuteteza miyoyo ndi katundu ya Malawi amateteza zingandanga. Umboni ulipo. Tikukhulupirira kuti munamva zimene anayankhula mkulu wa polisi Inspector General Mai Merini Yoram ku msonkhano umene anayitanisa azibusa wa Mpaka. Adavomera kuti zimene sizachitikanso ndipo anthu akwasaka. Ndiye zikhala zamanyazi kwa inu ndi ine ndi wina aliyense amene amazitchula kuti Malawi kuti zimene zichitikenso mawa. Ndibwereze. Andi kuti tifike pamene paja ngati dziko tonse tizichita manyazi. Tonse tinathandizira. We are all to blame kuti we have allowed this country kusafika stage imene ijayo. It's a shame to all of us. We should all of as citizens take responsibility for that. Because mbiri inalembedwa kuti pa 25 November 2024 tidaona apolisi kugwisa ntchito misonkho ya Malawi ndi kumayikira kumbuyo anthu azikwanje. Andi nene pano ndibwerezenso kuti tili ndi evidence kunena kuti ena amene anatenga zikwanje aja ndi apolisinso. Chimozimozi incident imene inachitika pa tower, pa Memorial Tower ku area 18
kunatemedwa ogwira ntchito mboma amene amangodandaula kuti akufuna umoyo wabwino. Pamene pachanso amene anatenga zikwanje ena aso ndi apolisi. So ubwino wake mayi Melini Yolamu amapemphera ndinawo natavala uniform ya mvano ya CCP. Ndi anakaye maso pa zibusa ku Blantyre. So amalawi tonse mawa maso athu ayang'ane kwa Madam Melini Yolamu kuti kodi ni munthu waboza kapena manena zoona. Fana akayankhula pamaso pa sogolera mipingo kuti zimene sizichitika. Ndiye inu ndine mawa maso athu ayang'ane kwa Madam Melini Yolamu. Koma incident imene sanachitike ya mu November 2 weeks earlier anthu ena anso ankafuna kupanga zionesero zodandala meke yomweyi kuti abwere anso azikwanje. Ifanena kuti we are all to blame because timayang'anirira. Nifaka manena kuti movie woyang'anirira umalowa maso. Ndimafuna ndichenjeze amene akupanga zimenezi. Mahinsa yamba kubwera tinaona musabata iyi yapitayi nduna avitumbiko mumba analemba kukhuza zimenezi. So amene akupanga zimeneziyo ungosiyiratu. Because sikuti anthu akuyang'anirira mpaka na kale forget. Iwe sindunayo yamba Malawi muno. We have had powerful and untouchables here in Malawi. Panopa they are not amongst the living. Panopa they are not anywhere close to the reins of power. No one is indispensable in this country. Ndibwerezi bano taziona zinthu. Kunali nkango kamuzu samachulidwa. We moved on. Ndeka chibwana aka komaziona ngati champion wika sikulina ubwino wake mwayamba kuchulana. Because atapanga post vitumbuke mumba andunaja timaganiza ngati wina abwera asapange statement akane sana kane. And Madam Melini Yolamu anayankhula poyera pamaso pa zibusa ku Blantyre kunena kuti zingandanga zili muzipani ziwiri. Malawi Congress Party ndi DPP. Ndiye chonde a DPP ndi MCP mawa zingandanga zanu muzisunge. We are tired. Tatopa. Ndiye ndifuna ndikuwuzeni chikuti mwana kummenya lero ko mawa ko sikulina amaza kuyimira amakumenya amakukwesa. So it is unfortunate kuti we are spending time and energy discussing zinzona kuti nathana nazo. Pamene tinachoka ku ulamuliro wa nkhanza wa chipani chimozi umene anthu ankangophedwa kumangomangidwa kulandidwa akazi kulandidwa chuma lelolo 30 chakuti years down the line sitimayeneka tizikamba zimenezi. We should have been talking kuti kodi tipange bwanji kuti kale ndi universal access to education tipange chani water nkhani zathu bwezi tukamba siwezi pano atatibwezeresa mbuyo anthu awa they are doing a disservice to this country. So this nonsense must stop and the time is now. Comrade, you may wish to add something? Sifuna titaye nthawi ndi funso limodzi koma tipereke mpata kuti enanso ngati muli ndi mafunso mfunse mafunso. Kuchokera kwa radio and TV. Ndimangofuna kumvetsetsa kuti munafika utani kuti paka na musinthe luti chifukwa kuyambirira munatiuza kuti kuno kuli Lomwe ma demonstrations amene akuyambira ndi National Stadium paka napafika muofisa. Ngati amalawi amene no tili nzika zimene timalikonda dziko lino tinafunitsitsa kwambiri kuti tikapereke chikalata chathu kwa nkhani amene kuwakhunza amene ali Malawi Electoral Commission. Ndipo ndikutsimikizireni Atolankhani unena kuti meeting yathu inali dzulo koma inatenga maola opyola 3 kukambirana nkhani imene namanga nthenje kwambiri ndi imene ifeso sitimakhutitsidwa ndikuti tisinthe njira zimene ife tinayikamo. Chifukwa njira zimene zija amasankha ndi eni ake Amalawi kuti ife tikufuna zathuzi akazilandire kumeke. Mpaka panafika ponena kuti chabwino poti it's an issue of give and take. Tinalolera mukukambirana kwa kulolerana kunena kuti chabwino komanso potengera kunena kuti anthu akufuna akaonetse nkhawa zawo. Sitinafune tiwachingire anthu chifukwa cha nkhani ngati imeneyi koma tinaona kuti ndi bwino kuti tisangeso luti ina kuti zionetsero zimenezi mawa zikhalepo ndipo zionetserozi zilipo. Andi china chimene tinawapempha kutsindika nkunena kuti muona pakalata paja akuti ameki akuluakulu aku ofesi kwawo akakhala kwa disiko kuti akalandire chikalata chimene ife tupita nacho. Chimene kwa ife tinaona kuti chimenecho nchofunikiranso kwambiri kupatula okhawo amene tikuwadandaula ku Malawi Electoral Commission. Komanso ndikutsimikizire na Austin kunena kuti nkhani imene tikukamba lero sitikuti tukayikamba lero ndiye yathera pompa yayi. Tikuunikira kunena kuti izi tayamba. Andi mmene tayambamu tikhala tikupitirira mpaka na zimene anthu akufuna zitani kodi zichitike.
ndiye sitingakhale pokhapokhapo tikuyenera tiziyenda. Mwafunsanso funso lina lonena kuti kodi kumene kukuchitikaso zionetsero kwinako mwayikaso ndondomeko zanji kumbali ya chitetezo. Chitetezo ife ngati nzika constitution imanena kuti ntchito ya apolisi ndikuteteza amalawi. Mukamuona wapolisi akuyang'anira Malawi akuchitidwa za uchigawenga, wapolisi akuyang'anira amene yenso wapolisi wadzikweya, amene ndeta akutumikira kagulu kena kake. Ndiye ife tikudalira chitetezo chimene apolisi atitsimikizira nzigawo zonse zinayi kuti atiteteza, ndipo mademu athu akhala amtendere, komanso nkhawa zathu zikaperekedwa mopanda vuto lina lililonse. Zikomo kwambiri. Mwina munaonjezerapo ka aspect unena kuti bwana mkubwa kuti ngwana kupemphani kuti ndi amachula kuti marshals is a normal procedure kunena kuti apolisi amagwira bwino ntchito ndi anthu ndi timayeneka kukhala ndi anthu onati zikhala ngati link ngati bridge. Koma amene anena komodi kambanje kuti ntchito ya chitetezo cha miyoyo ndi katundu wa Malawi ili m'manja mwa apolisi. Zikomo kwambiri. Ndine Kenford Ndima ndikuchokera ku Zodiac. Chisankho chimayenda motsatira malamulo, ndipo nkhani zomwe mukuyankhula ziso ndi zokhudza za malamulo. Nchifukwa chani simukutengera nkhani ku mabwalo a milandu koma mukufuna zokuti nkhani ikhale ya zionetsero? Alright, Joseph Mazizika Trifem. I wanted to learn as to why are you petitioning Malawi Electoral Commission, not the appointing authority? Because ndona ngati kalata mukupititsa kwa munthu yemwe amene mukumdandaulayo. Is it making sense? Komanso ndimafuna mutamasula bwinobwino pamene mukunena zokuti I think ndinafusa so last time mene mapangisa briefing kuti mukamanena zoti until they resign or until an audit is allowed. Mukutanthauza chani kwenikweni? Nde apapaso mwatsindika kuti apapa tangoyamba. Mukutanthauza chani? Tangoyamba ndi oti zionetsero zikachitika mawa kenako Friday so anthu pakhala panse kapena mukati tangoyamba mukutanthauza chani? Funso lachitatu kuonjezera pamenepo, ku Malawi Electoral Commission kuli ma commissioners amene amayimira zipani zosiyanasiyana. Ndikukhulupirira zoti procurement ya ma services ma commissioners amenewa anali gawo la zochitika zimenezo. Ma commissioners wanayikidwa ku zipani ngati ku odaliridwa kuti azikayimira chipani chawo kumenekoko. Tinenezo kuti sitikuwakhulupirira ma commissioners amene ali kumeneko amene akuyimira zipani zosiyanasiyana kuti anapanga procure ma services kuchokera ku company ya Smartmatic. Zikomo. Funso loyamba manena kuti nkhani ndi ya malamulo bwanyi simukuyitengera ku court. Ndimafuna nene pano kuti ngati tili ndi nthambi zosiyanasiyana za boma kumene anthu amagwira ku ntchito, ndinanena komanso ndibwereze kunena kuti zimachokera pa gawo 12 la constitution imene tili nawo. Mukayiwerenge section 12. Mukayiwerenga section 12 mwina zinthu zinazi tiziziona mosiyana, tizizimva mosiyana. And ziko lino ngati timapusisidwa Malawi ndifayo kuti ti section 12 tinasemphana nayo. Section 12 imaneneratu kuti kodi mwini wake wamphamvu zolamulira Malawi muno ndi ndani. Mwini wake wamphamvu zolamulira Malawi muno ndi inu ndi ine amene lero tasanduka anthu ofunikira afuna tikavote, amenenso timalipira msonkho. Ndiye mphamvu Malawi muno zili pawiri, pali legal ndi political. Legal ndi wina aliyense abwana kubwa tikuwachulawa, I expect chonto tikuwachulawa akuisa ntchito mphamvu izi za legal ifo adachita kufusira ntchito kapena adasankhidwa. Achakwera ndi gulu lawo makansala ndani amene achama kuisa ntchito political authority. Koma section 12 ikunenera kuti mphamvu ainake ndi inu ndi ine. Ndiye chinthu chachiwiri mudziwe kuti malamulo amayikidwa kuti azitumikira anthu osati aziphinja anthu. Koma section 12 yomweyo kunena kuti aliyense amene tikubwereka mphamvuzi akamazigwirisa ntchito azipanga zinthu zake poyera. Ndiye funso onena kuti kodi bwanji mukupanga press briefing mmalo mopita ku court.
khotilo lilipo ifati ndila ife pali njira 9 zophera Mpaka ndiyo matha kuyang'ana njira imene yakupezera pamenepo koma chimene mungaziwe nchona kuti Malawi is a major shareholder, a Malawian, a citizen, is a major shareholder in this equation known as Malawi. In this project known as Malawi, the most important people, the most important person ndi ine. Koma chifukwa chokuti timapereka ulemu wachibwanabwana anthu amatitola. Kutero kwa aliyense amene ali pampando akupanga exercise this state authority, ameneyo ndi wantchito wathu. Koma amakakhala mpando manyama ntusu, impunity and arrogance. And timayitirira ndi zinthu ngazimene zonena izomayeyeka kumanena kuti ndifa chani mukupanga petition make malo mopanga petition the appointing authority mphamvu zinochita kumbwereka. So we are only doing what is supposed to be done in a democracy. In a democratic dispensation, aliyense amene wakhala pampando wa public should be ready to be held accountable. Amene safuna kufunsira mafunso acho kenifake tukwalembera wa direct kuti pamene mwakhalapo mukupanga zinthu zobisa is contrary to the spirit and the wording of the constitution. So it's neither here nor there. Koma ifeyo we are doing the right thing and we are on course, and believe you me, take it or leave it. Chisankho izi za Malawi. Justice Anabel Ntalimanja ngati savomera kuti ukhale independent audit achokapo pamene pacha. So kaya munena kuti kalata tilembere kaya make ya ku Zambia, kaya mfuna tilembere appointing authority ya ku America, kaya ku Israel, koma the best end nduna kuti chisankho kuti chiyende bwino anthu achivomere pamafunika pakati trust. And president ilipo 2020 sikaleya kunachitika chisankho chote wina aliyense Malawi wanakuputisidwa nacho. This is what we want. Osati zomapanganiza njomba kumatere, and we will not allow anyone to stifle the will of the people, because this suspicion kusamva uko sikuti ndikuti anthu ayesaka kumva. They know what we are talking about, and they know what what stakeholders are demanding. Chapansi pantima kuchiziwa nkhani ndona kuti ayamba kupanga struggle ndi cautions. Tisabwera zaika gear 2 ndona kuti aliyese azingomva kuyabwa pamene wakhala. Make no mistake, comrade. You may wish to add something. Mwafotokoza bwino comrade, komanso pankhani yonena kuti are we not trusting the representatives ku commission ngati ma commissioners. Ifetu tukuyangana kwambiri meki Malawi Electoral Commission ndeti kayangana meki yo ma commissioner wali mbenemo mpamene tukuyangana tu ife. Tsopanonso anthu akuyangana ndi zimene akumayankha fa meki tu akumayankha akumanena zokuti zili zonse zokonzekera chisankho zimenechi zili mchimake, koma chonsecho phokoso sili kutani sili kuta madandaula anthu adakatani adakapitabe. Nde ife tumatha kuona kunena kuti zisankho sayesera, zisankho ndi nkhani yofunikira kwambiri. Ma elections timachita pakadutsa zaka 5. Nthawi imene ndi yofunika kuti Amalawi apange practice their constitutional right imene kupezeka malamulo akulu a dziko lino section 12. Amalawi mwina kaya ife tinakhala mwa mtundu wanji mphamvu zathu kwambiri sitizidziwa, poyambira mpothera sitizidziwa, timafuna pabwere ena atimasulire. Koma ndikufuna ndiliuze dziko kunena kuti malamulo akutipatsa mphamvu kuti tikuyenera kuwafunsa anzathu amene ali m'ma public institutions chifukwa ali mmene muja chifukwa cha ndani cha ife. Nde ife tikuyenera tidziwafunsa amene aja pamene tikuona kuti sipali bwino, and anthu amene aja akhale omasuka kuti yankha asatitenge ngati adani yayi. Nkhani tukamba pano si ya munthu, sitikulimbana ndi munthu, ife tikulimbana ndi zimene commission yathu ikugwirira ntchito, ikuonetsa kuti kukhala kovuta kuti anthu awakhulupirire kuyendetsa zisankho. Mpamene tayima ife kuti kukhala kovuta, kodi iwo sangabwere nkuvomera zimene anthu akunena kuti no chikhulupiriro chimene anthu akuafuna awapatse chikhale chokwanira kwambiri kwa iwo, ndipo izi zithandizanso Malawi Electoral Commission. Thank you. Ndangokumbukira chinthu china kuti ngati mukumbukira bwino mameki makohoto apitaja kumene kuja kumakhala ma cluster, maona cluster ina ikubwera kuzapanga press briefing kuona commissioner wina akuyankhula. Tandiuzeni ngati kuti munaonapo commissioner wina atayima kumayankhula mu cohort iyi. Isn't that strange? Njero mufuna tizikaloza chala munthu oti sanayankhule wakhala chete sitikuzota anakambirana zotani kumbaliko. Koma ngati chochitika chinthu nota Malawi sichi kwakomera
sitiyangana kuti wapanga ndani kuti kuli ndani menemo, koma decision imene ipangidwe pano ikhale yokomera aini yake, chifukwa comrade wanena kale kuti mphamvuzi aini yake ndi inu ndine. Ndalama zimene akugwisa ntchito kumeki, it's not personal money, it's not private money, ndi public money. Zina za madonation akamabwera ku thandizo chokera kunja amapereka in the name of the people of Malawi. Ndalama zimene zina zimachokera ku MRA misonkho yathu, ndi anthu asamachenjere pa zinthu zosakhala bwino. In fact tibwereze pano kuti we are not asking for too much. This is just a basic principle in good governance audit. So ukuko kuti kulowa kwa ifayo kuti anthu ena afuna zichuluka nzeru, they want to create the impression kuti they are indispensable. No one is indispensable. Ndani nakale kuti no one is above the law. So even the appointing authority it must be celebrated, because many tayambira mucha akanakhala wakumva akanazizwa kuti anthu akudandaula is refusing to listen to us. Any questions? Mina ina Athalandi mau kukhosi sima press conference aja timathawa Atolankhani awa yayi chifukwa ife zimene tikuchita tikuzidziwa ndengati pali funso. Fuso limene labwino kwambiri, and I see a great activist in you. Can you join us? Fuso limene ndikuzuwa umene likupita tifikako nthawi ikafika tilipo mpano ubwino wake zikakhalapo timagawana ndi Amalawi one step at a time. Koma iwe welcome, bwera ndizigwira ntchito mundawo wakula. Ziko kwambiri tabwera pano nkale, ndimafuna kuti tingagawo tente blanket 30 seconds aliyesa yankhule mawu maliza kenaka tizipita zika konzekera zochita zathu za mawa. Ziko kwambiri tiyamba kumeneko ndi comrade Victor. Atolankhani muli muno ndinu ma participants issue imene tili nayo, musamangolemba koma msitingano mbali. Amalawi tsiku ndi mawa, Mangochi, Mzuzu, Blantyre, Lilongwe, tiyeni tiwauza ameki zimene tikufuna pa tsiku lodzavota. Thank you. Ineso kutsiriza kweni kutsendera kwake ndifuna ndimeme Amalawi nonse kulikonse kumene muli. Uthenga uli m'maradio, uli pena paliponse, ma demonstrations alipo mawa. Ndipo ife amene tikutsogolera zionetsero zimenezi takonzeka kukapezeka ku ma demonstrations. Inunso musatsale yayi. Sikulephera ena atumiza tizinthu tawo m'mawayiresimu kuti yayi kulibe mademo, musapite kumeneko kulibe mademo. Imene ndi propaganda, ife tikupita ku ma demonstrations. Ma demonstrations alipo ndipo ni ma demonstrations abata ndi mtendere. Thank you. Ziko mwambiri zokozekera mademo zonse zili mchimake. Amalawi tonse tiyeni titeteze voti yathu mwamtendere. Ziko mwambiri. Achinyamata anzanga tiyeni mawa tituluke tonse, chifukwa ngati situtuluka ndiye kuti dzikoli tikutiononga tokha achinyamata. Zomwe kwambiri. Mawa anena kale kuti zionetsero ziliko, zionetsero zabata ndi mtendere. Ndisindike zionetsero zabata ndi mtendere. Chimene tikufuna ife kunena kuti makina ameki mukaunikidwe, ndiye mukamabwera chonde musatenge zida. Chimene mutenge ndi uthenga wanu umene upite kwa mai Anabelo Ntalimanja ndiye Andrew Mpesi, amene atatenge zikwanje zida aziwe kuti amene usakakhala mugulu la anthu opanga zionetsero zabata ndi mtendere, akakhala mugulu lina. Apolisi akakhala konko kuti akagwire ntchito. Chinthu chachiwiri nchonena kuti zinthu zimaonongeka pamene anthu abwino asankha kukhala chete. Chinthu chachitatu kunjaku kuli propaganda yona kuti chisankho chinaberedwa, zimene zikuwapangisa anthu ena kuti asakavote. Ndi mundilole ndikuyankhula ine pano Sylvester Namiwa, chisankho sichinaberedwe ndipo sichiberedwa, ndifake tili pano kuti titeteze voti. Aliyesa amene analembesa lero pano mukamva uthengawo mukaone chimene munalembesera chicha muchisunge bwino, chifukwa tsogolo lanu ndi ana anu lili pamenepo. Sitikufuna kuti wina azasokoneze zofuna za Amalawi. Amalawi azaneka pa 16 September azagwise ntchito chala chawo ndi voti yawo kuyankhula. Ndiye sinifuna kuyankhula kwa Amalawi ko kwina azakusinthe kapena azakusokoneze. Ayi, ndiye fake tabwera pano, taima pano.
pomaliza penipeni ndimafuna mundilole ndinene mawawa kunena kuti there are 3 factors that rule the world. 1 stupidity, 2 fear, 3 greed. Muchichewa pali mphamvu zitatu zimene zimalamula dziko lonse lapansi. Zinthuzo ndi izi: kupusa kapena kumbwambwana, 2 mantha kapena kunjenjemera zopanda pake, 3 dyera. Ndiye ndimafuna kuti kuyambira ife makomuni zili kuno aliyense aziyike gulu kuti ndili mugulu ndi la mantha, lombwambwana, lopusa kapena la dyera. Kachiwiri atolankhani mene muli muno nanunso muziyike. Ndiye pakutero tiombe mkota tikonze Malawi. Malawi padakali pano tilipo m'malo mwa ana athu ndi ana awo. Tili pano ife tizikuli eda analisamala eda adalikonza. Ife tisaliwononge. Pomaliza penipeni ndibwereze mawu amene anatiuza malemu Dr. Saulos Claus Chilima, may his soul rest in peace. Adatiuza kuti osaopa, osatopa, osafoka. Osaopa, osafoka, osatopa. Choncho achinyamata mawa mzimu wa malemu Dr. Saulos Claus Chilima ukhala ukukondwera ukusangalala mukatuluka mawa in large numbers. Utenga wakamayi Miyolamu ndayankhula kale. Mawa ndi siku imene tikaone kuti mayi aja ngaboza kapena amanena zoona. Tikaona mawa. Ndaonera momwemo mwambi wa gulugufe uchali chikwatu amanena kuti kalalikeni zimene mwazimva. Indakuwuzani kuti mukalembe zimene mwazimva. Mawa tikakumane pa Katoto, ena tikakumane pa Lilongwe community, ena tikakumane pa Bakiri Muluzi roundabout, kumangochi kumeneko Blantyre tikakumane pa Kamuzu Upper Stadium. Tizavale zakuda kulirira Malawi komanso zofira kusonyeza kuti ndife anthu olimba mtima, osaopa komanso osafoka. Zikomo kwambiri. Tinayamba ndi pemphero, mundilole ndipereke bwaloli kwa Pastor Victor kuti asendere zonse ndi pemphero. Zikomo kwambiri kuti tidali limodzi. Atate Mulungu wamphamvu zonse, tikuyamikani masanano. Zikomo kuti munayamba nafe, mwasiriza nafe. Pamene tikubwerera m'makwathu, muyende nafe, mutisamalire ndi kutiteteza. Mu dzina la Yesu Khristu. Amen. Kumene konso kutsiriza kwa msonkhano wa Atolankhani umene unachitikira kuno ku Crown Hotel mu mzinda wa Lilongwe, yomwe anakonza ndi a Citizens for Credible Elections CFCE. Ndipo msonkhano unamanga mtenje makapa nkhani ya zionetsero zomwe zichitike mawa mzigawo zinayi za dziko lino, ku Mzuzu, ku Lilongwe, ku Blantyre komanso ku Mangochi. Zionetserozi nzofuna kukakamiza mkulu wa bungwe la MEC Chair Justice Anabe Mtalimanja komanso Chief Elections Officer Andrew Mpesi kutula pansi maudindo awo. Kumbukirani kuti zonse zimene mwamva muzokambiranazi mnyumba ino kuno ku Crown Hotel simaganizo a Zodiac Broadcasting Station ZBS koma ndi maganizo a Citizens for Credible Elections. Kuchokera kuno Crown Hotel nali ndine Dave Tisungane Majawa komanso nali ndi Hudson Bisani Yob Kumwenda amene anali pa kamera komanso Andrew Nyondo amene amatithandizira kuti picture ndi audio yathu ithe kukhala yomveka bwino komanso kuoneka bwino, ndi mtolankhani wathu Kenford Ndima. Amene atiyendetsa fika kuno ndi Eric Hema.